ASDC asong aja. Pini tongsekot pen kehang press meet along kevang apot choro. Si nangtum aphan nangkehang nangkok alamthe labangke kedamtang apor ahut Congress aparty pen patta hini kethom press meet along keningje pon alamthe aputhak ilitum ahin pen keningje dunji dokok ajoine si ilitum pini labangso press meet ke nanglitum aphan hanglo. Si labangso press meet along ASDC amei aphu Surjya Sing Terang, lapen ke ASDC akongchunbang Jotson Bey, ex CEM, ASDC Vice President Ramsing Tokbi, ASDC Vice President, Finance Secretary Singnon Kro, ex EM, lapen ke ASDC Youth Front Premson Bey, lapen ke neli methang abangke Sanjoy Kili, Assistant General Secretary. Lasi nanglitum aphan kechengsi briefing nangpiji nelitum ahin pen General Secretary Jotson Bey ahin pensi briefing. Press akorte lahai atum aphan aphrangsi bangke kardom pilo. Pini menmen bukailo, nelitum si der thulo, lam kaningje thulo bangke. Kaningje thulo chokche, amatsi sebe sonni alam si ningjeji. Sike neli CEM kibom ahut L K Advani, Indian Home Minister, Hemprek alamthe aputhak lo nangkelo, hala bangso aputhak lo, ano non Congress atum thang, kali ga lang salam punije, aputhak si lamklar chipi dei, lamklar chipipe pulote rat atum abang bangko. Lapen Hemprek kehangji aphan aning pahangthedetpo ba aning thethedetpo. Hala lo si. Hini abangke education aputhak. Education aputhak dak kaningje nangkedun alam do, kenangsot alam do. Semen ta hini aputhak, semen hini kaningje. Kechengsi abangke L K Advani, alangli Home Minister ahut, neliphan kali council aphan, no CEM, si ada ke lo nangkelo lo, laso lo nangkelo lo ko abangke, laso ASDC party pen si kecheperai, te council pen memorandum pi nai India sorkar aphan. Hemprek nangpi nangpo ba, MOU to kar chilo he. Ta MOU ke dorde, Hemprek nangpi nangpo ba, pidam nai si party pen rai. Laso ateng pensi lo pidamlo, batai hini lo pilo, batai isi abangke ta Prime Minister aphan ta pilo, Home Minister aphan ta pilo, Raj Bhavan along, Guwahati kevang, Raj Bhavan along si pidunlo, banghini aphan ta pidunlo, batai batai kaprek seta banghini aphan ta pidunlo, Prime Minister aphan ta, Home Minister. Then, laso pidun abangke ako Delhi matang si, hala ke Prime Minister aphan pidamde seta Home Minister aphan ke ako second time ke, ta hini aphan. Labangso pidamde pensi, halaso pidam ahut alangli nangchakdunlo, la study lang, itum lang, kalang, kosonsi klem nangji, klem nangji. Laso alamthe pensi lo nangkok. Alamthe dui explain pe ada, explain son ta ave. Jukti kadokave la, logic ground nangtokde. Eta autonomous state abangke klem lolo, not practicable and not feasible. Laso alam nangkok. Lasi laso along lok pen neli chedam dolo, people masa laso nangkok. Dak thai expansion ta ave, dak ke, mane, nangtok lok, pen neli chini, chini, ground a-reason do nai. Lasi alangli ground a-reason abang nangthanlo, nangpulo, isi ground abangke, laso chapter ke close an. Meghalaya aphan autonomous state kipi ahut si laso chapter close done. Hala ta minus lo mo. Hala minus lo, minus lo tok dan. De, kadokave alam mane lo, MOU abang si implement nangji. MOU implement medet lote, mother kaprek atum ta India government aphan bisa sedet. Lo kami gini. Ada bang minus lo tok dan. To la-an chot, laso ningje abang ta seta parsi bom pulote, autonomous state ta chot te je pulo seta, aphi ke party chekangdak. Chekangdak aphi abang ke, dam thulu nelitum. Lasi halaso abang ta, nangchipudunlo batai si ke neli ta dunlo, laso ta pulo la-an ke chot. Aphi abang ke, non ta amen pardon nangkokpo, Dhorom Sing Teron akehai atum. Lapen dak abang ke, Roland Killing ta dun bijong, Sima Rongpi ta dun bijong, dak alangtum group sa pu dam thulo, Elken Oni akehai, soto alangphan chetong thulo, halaso dak abang ke population 10 lakh, pen area abang ke 17,000 square kilometer pulote autonomous state, small state keselam si aningje. Halaso ateng chini view tu si alangtum, mane aphi abang ke chideclare lo, je autonomous state ke pi-un. Elken Oni mane ningjelo, Kheroni lo, ke public si ningjelo. Lapen alangtum policy selam lo. New state keselam dia aphan policy selam lo. Lapen la aphuthak ta ko small state keselam dia policy ta latum deng. Small state. New state pulote la kethe kebi lo seta small state pulote area bihek adim. Monit ta komchet adim seta small state pu keselam dia aphan. Doro non Uttar Pradesh thetan lo, lake phli thak nangkok. Dak ta isi phli autonomous, mane autonomous small state, Uttar Pradesh ason son thak si. Laso policy ta alangtum deng. Si laso along abang ke dak Karbi Anglong pen North Cachar Hills area abang ta puri dundet, halaso along abang si. To lahelo alamthe abang ke, exact alamthe abang ke. Seta non bangso alam abang, Congress atum kephur abang ke, laso le alangtum ke ningjedam kalidet. Alangtum ke, halaso chechak damdedet, halaso ningje damdedet, pipe damdedet, non abang ke, kopusi kepilang, hen ten, abang si, alangtum pachethang, rat aphan pamanghuji aphansi alangtum ningjelo. Rat aphan aning pibiji aphansi alangtum ningjelo. Pa-discourage aphan. Hemprek pehang heleji aphan. Hemprek hangbom tolong lilo. Line aphansi alangtum ningjebom. Lasi hala abang ke nelitum ahin pen Congress atum aphan, Congress leader kejapon atum aphan, itum ke chiningri abang ke lapu kali. Alangtum methang mata government along dode seta Rahul Gandhi nangji jina, Gaurav Gogoi nangji jina, seta Karbi Anglong kejapon Congress a-leader atum abang ke alangtum ta sola jon pusi nelitum pen pen teng-ai nangji, alangtum sola jon pusi Indian Prime Minister aphan, Indian Home Minister aphan non dobom atum aphan alangtum ta hemprek pi nangji pu lo pidamnon, memorandum pidamnon. Jointly pinang kechingrumpet pen pinang pu ke neli hala Arboretum, Langkung Hali ahor lo. Ha? 15 July 2024. Panel discussion pulo si neli ningje anu. Kadokave nangchiningrilo, hadak Congress president halo sore abang ke Bidya Sing Rongpi akehai. Aso jai ka thada dolo, aso ke doyan lo da. Bang ke speaker. Thik lo, laso angbong pen. Dojong ke kain mute. Nangchetong dun ne dalo. Seta alam ni do. Ada ke. CPI ka do da do ya, DCP pada do. Lasi, jake ari kichiru atum ta, ex-UPDS pada dolo, song sok atum ta dolo. Si hadak kami appeal pilo on behalf of laso ASDC asong. ASDC asong hoi kami hadak ta chiningrilo, ke itum political affiliation, political ideology kekroi abang chipikok nang, chiklem nang hala ke. Seta kom se kom itum kadokave chingrumpet pen, patai si, India government aphan, Home Minister aphan chok, Prime Minister aphan chok, banghini aphan chok, ba UN along chok, Prime Minister along dam chok, Home Minister along dam chok, chok, ta atum kadokave gentleman understanding si bang thang, ang record. Okay, number one, number two abang ke, nangtum adang bihet ke. Number three abang ke population ta ong-edet ke. Number four abang ke nangtum revenue source ave. Lasi total alam pensi la ban ke dak nangtoknelo pusita, practicable kali, feasible kali pusi. Hadak neli lason alam ta neli chethan kedang. Meghalaya aphan kipi ahutsi chapter close lo puke lagi. 244A along ke non ta Karbi Anglong pen North Cachar Hills pusi hadak tok. Hills, North Cachar Hills. Meghalaya aphan mention si Garo Hills, Khasi Hills, Jaintia Hills, ba kaprek kaprek aphan, kaprek kaprek aphan. Hadak abang ke mention silo, specially hadak ke pudak lo, particularly pudak lo, lake Karbi Anglong pen North Cachar Hills aphan lo. Halaso te ngede. Lasi laso ahormu abang ke mo pilihan implement nang pusi, non ta 244A along. Alangli pulo, pulote cho, kita nangtum revenue. Revenue do, Nagaland, Mizoram pen kini tumsia, revenue do, source la he. Area ave, area bihet, population ave. Alam abang ta, neli than kedang lo, population dolo. Halaso neli CM lo ke kuan lo. Hala, na, Mizoram ke less than 8 lakhs. Lakh ne kep ta pengpela haso. Seta Karbi Anglong pen North Cachar Hills a population jongsi pangrum te lo pulote more than 8 lakhs. Neli CM do hura pora alam lo. Lapen adang bihek pusita almost Nagaland, Mizoram pen chingba Tripura aphan ke dang chinglang pule puja tame. Karbi Anglong pen NC Hills jongsi pangrum te lo pulote around 17,000 square kilometer. Lasi lason alam ta alangli kroidetlo, si abang ke kroidetlo, pulote la-an lo pulote, mane, chok. Asal teng pulote chok. Labang ke autonomous state abang ke selam lo, small state ke selam lo. Alam selam ke, dia abang ke comment lo. Seta laso abang ketok nangpichichi, chingvai nang. Chingvai nang pulo seta ta, upai kalang lo le pulo nang. Alanglitum isi abang nangdeclare lo, neli along ta do, minus do, hala abang ke maximum autonomy nangpipo. Maximum autonomy. Laso abang ke chingvai minus along to. Chingvai minus. Seta dak isi upai kalang lo pu abang ke, halabangso arni, ene dak MP ta dokok. Ito MP ke hai aphan neli sorsa ji buni tu kali seta alangli aphan importance abang ke MOU implement nangji pu abang si important diro. Home Secretary pen hadak declare lo. Laso arni ke Home Minister kali seta Secretary atum dolo, Secretary abang si laso review meeting along si klanglo. MOU ke implement ji pu review meeting along si lang klanglo. Ke nangtum le, nangtum lahai thik thak lo. Ta to MOU an ke dorde popo. Maximum autonomy. Greatest possible. Maximum pute la greatest possible. On mana an ke kita ware bo ba MOU. Halaso ateng si plan ke pangchenglo. Si la MOU along ave. Karbi Anglong CEM si dak ke national flag ingthur nangji ta ave. Karbi Anglong CEM ke hala cabinet minister rank ta ave seta. Aphi abang ke latum flag kangthur dan kroi ho, CEM gari along. Laso national flag. Then, Assam Cabinet Minister areng asonsi dak protocol along ta dak. Ta la-anchot kali, power along ta kaprek kaprek dak kumana kepat, kumana kepat lo. Ta dak isi nangpangdai dun lo, kemudian itu masih ya.